Tha e coimhead math a-nis. Bha seo air. Hello, a h-uile duine. Mura h-eil sibh eòlach orm, is mise Eilidh NicIain, agus am bliadhna sa chaidh aig na duaisean FilmG, thog mise suas dà dhiofar dhuais. Aon airson director ùr as fheàrr agus aon airson am film fo-làimh as fheàrr. Thog mi na duaisean seo a chionn 's gun do rinn mi dealbh-beò beag leis an t-ainm Glaiste. Thàinig am film ri chèile ann am beagan mhìosan agus tha mi cho toilichte le ciamar a thàinig e a-mach. Tha mi a-nis an seo gus innse dhutsa aig an taigh ciamar a nì thu dealbh-beò leis na còig tips feumail a tha seo. Àireamh a h-aon, feumaidh sgeulachd a bhith agad. Ach cùm sìmplidh agus goirid e. Chan e Wes Anderson a th' annad agus chan fheum am film agad a bhith coimhead mar seo. Ged a tha sin caran cool. Mar sin, tha ùine agad airson smaoineachadh air a h-uile rud eile a tha dol a bhith am measg anns an fhilm agad. Àireamh a dhà, cùm sùil air an solas. Mar a tha sibh a' faicinn anns an clip a tha seo, tha an solas ag atharrachadh fhad 's a tha an clip a' dol air adhart. 'S e a' ghrian as coireach seo. Thòisich mi a' filmeadh an clip seo aig mu 7 uairean san oidhche, agus nuair a chuir mi crìoch air, bha e mu 10, agus mar sin bha a' ghrian air dol sìos aig an àm sin. Faodaidh tu cleachdadh solas sam bith ma tha thu ag iarraidh. Chleachd mise a' ghrian airson am fear seo, ach 's urrainn dhut solas sam bith a chleachdadh. Àireamh a trì, bi faiceallach agus foighidneach leis an fhuaimneachd agad. Feumaidh na gluasadan agad a bhith beag agus mionaideach. Tha ùine gu leòr agad airson rudan a chur ceart ann am post. Ach nuair a tha an camara agad a' dol bho seo gu seo gu seo agus air ais gu seo, nuair a tha thu 20 frames a-steach gu sealladh, an uair sin tha trioblaid agad. Tip àireamh a ceithir, dèan cinnteach gu bheil co-dhiù 30 frames gach diog agad. 'S dòcha nach eil thu a' smaoineachadh gu bheil seo caran cudromach, ach tha e gu math cudromach. Mar a thuirt mi anns an tip mu dheireadh, feumaidh na gluasadan agad a bhith beag agus mionaideach, agus tha seo a' ciallachadh gum feum thu a bhith foighidneach. Anns a' chlip a tha seo, tha mi a' dol a shealltainn dhuibh dè tha 10 frames gach diog a' coimhead mar. Agus anns an clip a tha seo, tha seo mu 35 frames gach diog. A bheil sibh a' faicinn an diofar? Tha fios agam gu bheil seo a' toirt ùine fada, ach aig deireadh an rud gu lèir, tha e a' coimhead mìorbhaileach. Agus mu dheireadh thall, àireamh a còig. Na bi a' smaoineachadh gum feum thu a h-uile rud a tha thu air filmeadh a chleachdadh anns an geàrr mu dheireadh den fhilm agad. Tha e an-còmhnaidh nas sàbhailte clips a bharrachd a bhith agad. Tha seo a' ciallachadh mura bheil thu toilichte le rudeigin, tha diofar rathaidean a b' urrainn dhut dol sìos. Nuair a bha mise a' dèanamh an geàrr mu dheireadh de Ghlaiste, smaoinich mi air tòrr diofar rudan. Dè tha mi ag iarraidh, dè bhios duine eile ag iarraidh, agus an rud as fheàrr airson am film fhèin. Agus sin agad e, a chàirdean. Cuimhnich a-nis gu bheil dìreach trì seachdainean agad air fhàgail gus film a chur a-steach dhan cho-fharpais dealbh-beò aig FilmG am bliadhna seo. Gu math thèid leibh agus chì mi sibh a-rithist. Tìoraidh!